안녕하세요. 구구TV입니다. 시청하시는 분들의 행복과 건강을 기원합니다. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights. And I really wanna know if I'll ever figure out where the road goes. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. 오늘은 대부도에 있는 고래숲 캠핑장을 방문하였습니다. 도착하자마자 강풍 때문에 텐트를 잘 설치할 수 있을지 걱정이 먼저 되었습니다. Jumping from cliffs so high, trusting our wings to fly. Sometimes we're crashing down. 최 여사님께서 텐트 설치를 열심히 도와주셨습니다. And I really wanna know if 강풍 때문에 30cm 팩다운으로 무장해야겠어요. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down. 이 부분이 가장 염려가 되는데요. 메인폴이 상당히 길기 때문에 강풍이 불면 바로 넘어질 수가 있습니다. 사이드 부분 고리를 잡아서 폴대와 로프를 연결해 줍니다. 지금까지 캠핑하면서 이런 강풍은 처음입니다. Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down. 바람이 잠깐 멈췄을 때 빠르게 설치를 하였습니다. 언니네가 차를 바꿨는데 최 여사님께서는 아직 모르세요. 코로나도네? 코로나도? 어머. 차 멋있어, 엄마? 차 멋있어? 응. 어머. 저거 코로나도야? 이어서 바닥 부분을 열심히 아이스팩과 파쇄석으로 고정해 줍니다. I pull into your driveway, it's a Saturday night. You look like $1,000,000 wearing that dress I like. You're smiling, but there's something missing in your eyes. Girl, I can tell that you have something on your mind. But I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax, all your problems will fade. If you're ready for a good time, count on me. There's a party in the backyard, dance your problems away. 방풍 비닐로 우레탄 창을 설치해 줍니다. All about the good vibes. Do you know how much I love you? Wanna see you smile. Where's that happy girl that I know with a heart on fire?
언니네가 캠프 27 난로를 구매해서 텐트 내부에서 온도 차이가 얼마나 나는지 캠프 텐 난로와 함께 비교해 보았습니다. now, but I will make you forget all your sorrows. Let go like there's no tomorrow. Let's have a drink, just relax. All your problems will fade if you're ready for a 아니 어디 한번 나가면 여기가 입구가 없니? 들어갈 데가 없니? 나가나? 거기 하는 거 어떻게? 텐트를 설치하고 나서 금방 어두워졌습니다. 오늘은 최저 기온이 영하 3도까지 떨어진다고 해요. 캠프 텐 난로로 잘 견딜 수 있을지도 궁금하였습니다. 오늘 저녁은 소고기 부채살과 스테이크입니다. 처음으로 그리드를 사용해 보았는데 고기가 정말 맛있게 구워지는 것 같았어요. 바람이 갈수록 점점 심해져서 너무 걱정이 되었어요. 그릴을 너무 잘 산 것 같습니다. 언니가 만든 수육 먹어봐야 되는데. 그러니까 맛있어. 담내 안 나. 그래? 맛있네. 하나 안 찔러 있는 힘들게 하네. 어머. 잘 익었어? 응. 맛있어. 달어. 달달해? 응. 무동력 팬을 이너 텐트 방향으로 놓고 잠을 청하였습니다. 지금은 새벽 2시가 다 됐는데 강풍 때문에 텐트가 너무 흔들려서 잠을 잘 못 자고 있어요. 바람이 어느 정도 심하냐면 저런 바람이 계속해서 불어대니 잠을 잘 수가 없었습니다. 와, 진짜 무섭다. 어떡해? 엄마? 버려야 되나? 장난 아니죠. 지금 바람이 너무 많이 불어서 텐트를 탈출을 했어요. 오늘은 처음으로 차에서 좀 자보려고 합니다. 강제 차박이네요.
다른 텐트들도 새벽까지 계속 불이 켜져 있더라고요. 첫 차박인데 엄마 어때? 첫 차박인데 어때? 괜찮아. 저기보다 정신 사나운데. 차에서 자니까는 훨씬 좋은 것 같아. 정신없고 바람 쐬고. 저기 앞에 저랑 같은 타프하우스가 있는데 저기도 밤새도록 털리고 있어요. 새벽 5시경에 다시 텐트로 들어와서 잠을 청하였습니다. 이제 아침이 되었네요. 조카들이 나타났습니다. 그들이 온다. 그들이 온다. 어떻게? 오지 마. 꼭꼭 들어가도 돼요. 오지 마. 들어가도 돼요? 세상에. 할머니 손 너무 따뜻해요. 아침 식사로 간단하게 멸치 칼국수를 만들어 먹었습니다. 겨울엔 역시 따뜻한 국물이 최고인 것 같아요. 아침까지도 강풍은 멈추질 않습니다. 이제 정리하고 갈 시간입니다. 강풍으로 최악의 캠핑을 경험했던 하루, 정말 잊지 못할 것 같네요. I know the sign was given. It's in the way you move and in the sound of your heart. We tend to fall together, fall in love, and still, in the end, we'll fall apart. So as hope is that we stay close. But is the life that we chose? It takes time to get it right. Sleepless days and nights. We just need a little more. Just a little time for you and I. So stay a bit longer. Just a little time for you and I. Until it's over. Just a little time. 다음 영상은 텐트 내부에서 캠프27과 캠프10 난로의 온도 차이를 비교한 영상이 업로드될 예정입니다. 시청해주셔서 감사합니다. 추운 겨울 안전 캠핑하세요. So as hope is that we stay close. But is the life that we chose? It takes time to get it right. Sleepless days and nights.